Buenas, buenas tardes, mi nombre es Iliana Rivas, soy madre de Alejandro. Alejandro tiene 14 años y tiene el trastorno de autismo. Pues Alejandro nació un 5 de octubre de 1998. Fue por vía cesárea, pesó 4 kilos y midió 59 centímetros. Su aspecto fue saludable. Hubo un pequeño inconveniente al momento de la cirugía con la anestesia. Me pusieron un poco de anestesia de más y hubo alguna complicación respiratoria, pero supuestamente pues no fue nada grave que no se pudiera superar. Los doctores me dijeron que el niño estaba bien, yo también, y pues salimos muy contentos toda la familia del hospital. El 6 de octubre en la tarde ya nos venimos a nuestra casa y estuvimos pues atendiendo al niño, atendiendo a las visitas, felices de la vida porque fue nuestro segundo hijo, un hijo muy deseado, muy anhelado, muy esperado. Tiene 7 años de diferencia con mi hija Net. Pasaron los meses y cuando él tenía año y medio, pues ahí fue cuando empecé a notar yo que él estaba muy absorto en la televisión. Empezó a hacer movimientos repetitivos, a aplaudir, a dar vueltas en círculo, a aletear, a brincar y a aislarse. Como todos los papás, le comprábamos juguetes cada fin de semana. Y que carritos, que un Batman, que Superman, el Hombre Araña. Pues ¿qué no le compra uno a los hijos, verdad? Para que se diviertan y que se entretengan. Nada le satisfacía, no le llamaba la atención nada. Ya con la cotidianidad me empecé a dar cuenta de que los intereses de él eran cada día más limitados, que la socialización era nula respecto a los niños que habían nacido en las mismas fechas de él, hijos de mis amigas con las que convivíamos. Le llamaba mucho la atención la gente grande, pero me empecé a dar cuenta que porque de ella se valía para servirse y obtener lo que él quería y cubrir sus necesidades. Pues lo llevé a un centro de estimulación aquí en Mexicali, que ya no existe, Tipitín, y me lo valoró la psicóloga y empezamos a darle terapia de estimulación temprana, que la mamá debe de estar presente también y actuarla, tomarla junto con el bebé. Pues la tomé por 3 meses, ya Alejandro tenía 1 año 9 meses y simplemente me decían que el niño era inmaduro, que el niño se comportaba de esa manera porque llevaba 7 años de diferencia con su hermana y que simplemente los hombres también tardaban más tiempo pues en desarrollar lenguaje y ciertas habilidades y que no esperara que él se iba a desarrollar de la misma forma que mi hija. Pues ya no me agradó nada ver que mi hijo no avanzaba y uno como madre pues busca lo mejor para su hijo y busqué otra alternativa. Precisamente miré un programa yo en el canal de la universidad donde anunciaban el servicio que ofrecía CIAEC. Pues me remití inmediatamente de un viernes para un lunes, ya estaba yo ahí en las oficinas del CIAEC para llevar a mi hijo para que lo valoraran y a ver qué tenía, porque cada día iba en progreso la situación. En lugar de él ir aprendiendo lo que en los centros de estimulación le estaban enseñando, pues él iba desaprendiendo, en un desaprendizaje, como le digo yo. Y me recibió muy amable el doctor Ernesto Álvarez Rosales, que en paz descanse. Tengo muy buenos recuerdos de él. Es un ser humano maravilloso que hizo mucho por mi hijo y por mí y por todas las personas que nos acercamos con él. Nos hizo la entrevista, me preguntó toda la vida de Alejandro, desde su nacimiento, me preguntó mi vida.
Y estuvimos yendo a varias entrevistas con él, hasta que una mañana llegué y me dijo: Liliana, buenos días, ¿cómo estás? ¿Cómo amaneciste? Qué bueno. Alex, ¿cómo estás? Buenos días. Y ya nos sentó allí en su oficina y me dijo: ¿sabes qué? Ya tengo los resultados de la valoración de Alex. Fíjate que te tengo una noticia. Ya para entonces, bueno, yo había leído sobre los trastornos Asperger, autismo, síndrome de Down, parálisis cerebral y pues varios trastornos mentales, ¿verdad? Pero siempre como cuando estás trabajando y estás ocupada en la cotidianidad de todos los días, pues como que lo lees de pasada y a lo mejor no piensas que te va a pasar a ti. Pues ya yo muy sentadita ahí, me dijo: pues ¿sabes qué? Déjame darte la noticia de que tu hijo tiene el trastorno de autismo. No, hombre, pues cuando me dio la noticia yo sentí que las piernas se me aflojaron y que no podía levantarme de la silla. Sentí que todo el cuerpo me temblaba porque yo ya había leído respecto a eso. Y me quedé en una pieza. Salí de ahí sintiéndome pues moralmente muy mal. Yo sentí en esos momentos como que me habían dado la noticia de que mi hijo, el que yo tuve, el que yo deseé tanto, el que llegó a mi vida, se había muerto y me habían entregado otro hijo que no era mío. Es un sentimiento muy contradictorio el que me invadió en ese momento. Nos subimos, mi hijo y yo, al auto y me puse a llorar. Me puse a llorar porque era una tristeza que no supe qué hacer en ese momento. Ese fue mi desahogo, llorar. Llorar y llorar y llorar y llorar hasta el cansancio, hasta que se me acabaron las lágrimas. Me limpié la cara, prendí el carro y me vine a mi casa. Alex, buenos días, ¿cómo amaneciste? Levántate. Hola, mi amor. Dame un bechito. ¡Ay, qué bonito! ¡Qué bonito! ¿Cómo amaneciste? ¿Amaneciste bien? Ahorita nos vamos a arreglar para irnos a la escuela. Para que vayas con Emma y con Karina. Para que trabajes y pintes mucho. Vámonos, levántate. Levántate porque nos vamos a bañar y a cambiar. ¡Ay, qué ganas de jugar tienes! Amaneciste bien feliz, bien contento. Dame un abrazo. Dame un abrazo, pero bien, abrazo bien, con besito. Con besito. ¡Ay, qué tacaño! Me das abrazos bien chiquitos, dame abrazos grandes. Vente. Levántate. Vámonos para cambiar, te voy a bañar. Lo primero que hablé yo con la psicóloga encargada, pues era que quería yo que mi hijo empezara a tomar terapia lo más pronto posible. Y me gustó el servicio que ofrece Jardín Interior porque es un servicio personalizado que se hace el programa de acuerdo a las habilidades o a la discapacidad de cada uno de los pacientes que llegan al centro, y la terapia es de un psicólogo por cada 2 niños. Y dije, bueno, pues qué mejor, dije, aquí mi hijo va a avanzar mucho y va a salir adelante. O sea, no pensaba en ese momento, ni siquiera por equivocación, lo que estaba por llegar a mi vida. Eso fue en octubre del año 2000, cuando Alejandro cumplió 2 años. Pues ya empezó a tomar la terapia, empezamos a integrarnos a la asociación con los demás padres de familia y continuó nuestra vida, la rutina
de la vida cotidiana, la familia. El niño siguió creciendo, pasó un año, se le fue acentuando más los movimientos estereotipados, la ausencia de lenguaje, la falta de socialización. Ándale, deja el frasco aquí y agarra el pan. Yo te voy a ayudar. Ciérralo. Ándale. ¡Ay, qué rico! Hiciste tu sándwich, hiciste tu desayuno. Dame un beso. Dame un abracito. Muy bien, Alejandro. Muy bien, muy bien. Ahora desayuna. Desayuna porque nos tenemos que ir a la escuela. ¿Ok? Yo te voy a guardar estas cosas. Desayuna, Alex, por favor. Alejandro duró 9 años para poder utilizar correctamente la cuchara y el tenedor. Siempre tenía que comer ayudado por alguien. Te voy a dar tu medicina, para que tu cabecita te trabaje bien. Abre la boquita. ¡Ay, qué buen niño! Qué bueno, él se deja porque sabe que es por su salud y él quiere sentirse bien y estar bien. Muchas gracias. Dame un beso. Levántate pues para que me abraces. Abrázame. Aunque no quieras, de todas maneras. Aunque no quieras. Dame un beso. Ok. Muchas gracias. Gracias. Y así pasaron los años dándole terapias, algunas individuales en casa o llevándolo a talleres, estando siempre al pendiente de la salud de él, continuando ininterrumpidamente por 12 años su terapia conductual redirectiva en Jardín Interior, a donde acude actualmente. Actualmente Alejandro tiene 14 años y es un niño bueno, un niño obediente, que todos sus avances los ha tenido lentos, pero han sido firmes. Sí, ha ido de 5 en 5 años. En los primeros 5 años de su vida, aprendió posiblemente a permanecer sentado, a guardar silencio. En los siguientes 5 años, que ya eran 10 años de su vida, a los 12 años, aprendió a ir al baño. El control de esfínteres es un tema muy difícil en la vida de él, porque él duró 11 años utilizando pañal, y nosotros en casa y en su centro donde recibe la terapia, entrenándolo. Muy bien. Aquí, mira. Aquí. Vamos a poner la ropa en la lavadora. Vamos, ayuda. Muy bien. Ayúdame tú. Ayuda. Más aquí. Más. Muy bien. Otra. Dame ese shot. Muy bien. Otra. Por favor. Aquí. Muy bien. Más. Eso, Alex. Qué bien. Así, mira. Ábrela. Ábrela. Muy bien. Muy bien, Alex. Vamos a ponerle el jabón, Alejandro. Ven. Saca el jabón de aquí arriba. Vamos, dámelo. Muy bien, el jabón. Eso, muy bien. Vamos a medirlo, Alex. Una tacita, ayuda. Aquí. Muy bien. ¿Otra poquito? Vamos. Muy bien, Alex. Vamos, suéltalo. Guárdalo. Ciérralo. Muy bien, Alex. Vamos a darle vuelta a la lavadora. Ayuda. Muy bien. Muy bien. Ya nos pusiste la lavar. Ven, Alex. Ven tantito, ven. Vamos a darle vuelta bien. Aquí, arriba. Muy bien. Apágala. Apágala. Apágala primero. Préndete. Eso, muy bien. Vamos a esperar a que se lave
bien. ¿Una más? Bien, bravo. Otra. Muy bien. Ahora vamos a poner las pinzas. Ayuda. Muy bien. Otra. Tú solo puedes. Muy bien, Alex. Qué bien lo estás haciendo. Adelante. Perdón. Muy bien. Adelante. Muy bien, Alex. Qué bien lo estás haciendo, Alejandro. Muy bien. Vamos. Aquí, Alex, aquí. Dale vuelta. No pasa nada. Todo está bien, Alex. Muy bien, Alex. Mira, Alex. Dame la tarjeta de ensartar ya. Dámela. Ya se acabó. Muy bien. Ahora vamos a poner la del pescado. Agárrala, por favor. Y ponla aquí. Eso, muy bien. Mira lo que vamos a hacer, Alex. Vamos a ensamblar fibras de madera. Adelante, Alex. ¿Dónde va? Adelante. Muy bien. Muy bien, adelante. Adelante. Lo estás haciendo muy bien, excelente, Alex, excelente. Vamos, Alex, adelante, dale vuelta. Eso, bravo, muy bien. Vamos a hacer un pez, vamos a hacer un pez, adelante. Muy bien, despacio, Alex, tranquilo.